Gram Sevak Harbeling Leng Radapan Kapanongatang Karon Redet Pusi Radpena Koigivan. Corona kiso chedong charkana porahut mukhi marong along apu hini along hong asukijay. Tomon kithe ki jabahut kisung ki phodon dilai hidipi langtibuk hatoko arat non anda kirap long lelang. Kardong pinada Abirta long pen ilisami Juli bepi nonarjuik tha birtang ton pen. Tika polling station kaparlo rong troxy arat NFSA card kabea tuma phan kapanong pisuri sisia tangka Gram Sevak Harbel Ingleng ahin pen ron redet pusi rat pen akoy kiban. Det pikangkir klak pena jok ki chokijun longle kisum kaching tang nang aporahut puthot kisum ki phodun nang koke ningduk meme. Corona akeso abur pen det pikangkir klaga joine sarkar pen kidukilak arada tuma phan kerap ki piasang ahan lapen tangka hehui ajahak angbong kachijok dunatum ingtip dun jai pusi pinang an hawar pen birtalong dun. Lason thak thaksi West Karbi Anglong Tika polling station kaparlo alongta lapuson alam kinaklang. Gram Sevak achokamar Harbel Ingleng pu inoda bangpu sarkar pen kapalia tangka keduk kilak arada tuma phan ron redet pusi kisung ki phovek arada tum akoiwang. Tika polling station kaparlo Tika Taipi Terangarong Sobailang So Rongali Lapen Langprat Arong Pangrum Pet Pen Don Thomkep NFSA card kabeatum Kilong Dunangji Suri Sia Tangka Kilong Dun Dedara Jok Alang Litum Ningduk Chipisi Non Kisunga Porahut Lapuson Aduk Nang Inhoy Heded Nang Japor Luputa Ningduk Chipisi Laso Puthak Kelangchari Kethekeding Atum Prabjin Pen Langchari Dun Pamikanang Jipusi Alang Litum Chuning Ripon. Ulukun Chipen Hemari Rongphar Karbiang Longlai. Jangmi puni phai kresir kebaningve mukhim arong inghi hemalong apu hini along hong asu ki jaya jok ahem phuatuma phan pamang hoprong. Non malom corona avur pen kaphere meme aporahut West Karbi Anglong menmeji mukhim arong along idon inghi hemalong kedamtang jangmi puni phai kresir kep arni ajo por phai kresia hut kachopangreng along hong asu ki jaya hut ejona bangke apu hini dokawa jok ahem phuatum kaphere kamang hua sondokoglo. Adap por pherangke kahomrida mahut ke along hong asu achithe dolang. Halapu long hong kachopangreng vek ahem phuatum kachethana tengke kedamtang arni penta nilitum lapuson phopipin lang setame non kecheng silo lapuson ke phoke lasi kaphere kamang hua sonta dokok lupusi chethan. News Desk Report Karbiang Longlai. Lockdown ajir kiding peak pen kangchir kelang 8 kilit thu peak pen ajok hamren umtili arong amekar lapen hamren PWD electrical achokamar David Terona hin pen sanglin pli dali ilin kicho ingti lapen saboni plang kerona sideng pon. Pirthia dang COVID-19 akiso kangdang pen lockdown ke pharni ke pabathu ajok penang an araratum choklem chodam long lepen kicho kijona hin katikok dokoklo. Ongdung achokamaratum amithanga khipen sang han sabon max kerona sai kideng pona son thak thaksi hamren PWD electrical achokamar David Terona hinpen don pho araratuma phan sang proyethe dali ilin kichua jang thulapen sabon kerapajir pon lapusona porahut COVID-19 akiso abur pen kachepa jogdun jia phan sarkar pen lockdown ke phalo ki khroidunang ji alam theta jaidun. Kironja fansi cisiklo la sang lin pli pen purathi lin dali lin pen jang thu la heron ponya fansi non cisiklo la pen non rompon po lan solo ne David Teron pen ke claim ke PWD long electrical helper Alang li sopi sami juveli teron pipen setami arong arada phan panong se amithanga hemalong keroya max ake joypen rondun. Kiron Doran Kiron Bohe Kiron Japan. Na pen ke Georgia avar sai ta doji mana ni na. Avar sai duji Na le ani si pen so mas kiroi ke pa ko anok yun ya. Nili apor ke doaling Non li kiroi tang ke ani si pen pa ko anok.
ani si pen mane la lok rote un ki un oji Hamren pen Daniel Hi Karbi Anglong Lai. Jangmi puni phai krep ho arni tomon ke theke jabahut kapre ka hawara longke kisung ke pho araratum kerab longdun no setami dilai hidipi langtibuk lapen hatoka araratum ke non anta kerab longdun depin langpusi kaningri kedamtang jangmi puni phai krep ho arni kang sampor phai ke thomalom tomon thepo ke jabahut kapre ka hawara long don pharo sose ahem nahok dunlo Lapusona porahut Borjan constituency kaparlo dilai hidipi langtibuk lapen hatoka havar malomta pangrum petpen don pharo hini sose ahem nahok dunlo setame piniarni anta alanglitum sorkar pen thanga kerap longle detlo kapre a constituency alongke tomon ke theke jabahut kisung ke phoara ratum sorkar pen kerap longdon bomlo bonta nilitum dilai hidipi langtibuk lapen hatoka malom akisung ke phoara ratum ke piniarni anta sorkar pen thanga kerap longdon depin langposi ningduk chipirinti Kidamtang aningkanta lapuson tomon charting ke jabahut ongdung ahemarit nahok dunlo bonta halaso aningkanta sorkar pen thanga kerap nangpipe lasim nona dihuke Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke theki dingatum nangrap vek nang pupusi Karbi Anglong life pherangkya thengno kachuning rielam the chipaklang renti Demon ke parting ke bang pana job nili tume hem anta sia hem ko masya bi igdalo tinge checheta ta ipela se tum ke do phan so kali la sinan tum sar ladap nir tum borjanang kamaro sar long kitimung dan chenglo parbiang long theke ding to phan ni tumana akerap pipo bosine litum ahin ladak sani lang so moing pipo nili tin pen chuning ri pon part pilona tum akerap chuhang poniglo la sinan tum alista nili tum phan nili lang pon tu bosini tum la dangnom karja prong arar sahu tum antani tum nang tum hasi chuning ri lo Kiculong lipan na yat pen lo lasi sorkar pen ta kerap lo ini pusi kaninya lo lasi la hem pum hem manda nang yapitu la kerap ta nuta bang bilang la puya le Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Lai Tang dipini Adap Abirta ke lapan sikang tonik lo domi thak mi kurwang thu